Wo bara a mato fe naxee dangife duniɲa xunxɔnyi, précisément au Tchad. Moxo waye naxee ti falaxi Laginɛka bɛɛ, wo a birin toma nɛ keren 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 kelfe Haute Guinée hasa dɔxɔ Basse Guinée xɔrɛ ra. Wo a birin toma nɛ. Mamadu Sila na beiki ana wɔyɛnfe kuye gbakuma bore a ma kula sigafe dɛdɛ. Comme a tangundi ya kibara fala a Idriss Déby xa faxɛ lama xa leçon fi Alpha Condé ma. Alpha ra gata de mo tangoyi. Tanyo a xayi complice birin momo wa mi xɔn to tinanaki. Salut mon frère. Naxe man xa gbila wɔyin ma parce que position fayi na naxe yira sɔre nara ndende Alpha ba Laginɛ ibara Afrique de l'Ouest ou Afrique francophonie sauvée Alpha. D'abord yati Alpha koma boriara Alpha mu Idriss Kolon Fatou Fa Finmangera ama Kolon. Et puis kobiri naganna Idriss Déby ra a farla yati muna Alpha yi khala tubar muga bauxite nu muga diamant nu muga or tunga nu muga mer ka ressources a gani ino a ga mige a farle muna yi essence nan na na goyi Idriss Déby Alpha siga manana ngadi tongude awa ma fefe go ma wa falan tambe na me Alpha na se to yan iya barge so de mu do me gira gara miskine na gambara faga Lagine imu siga kere gana igane tongo i kobri mu yama mu wine imu talan fagama woni ga ministre ra logo keren mo Alpha no aga ministre keren to fala fe a premier ministre ma est-ce que tina a mo fa condoléance na adressé des familles ma jamais. Maintenant siga fe kula mati de Idriss Déby woni i bon Idriss Déby tambara fagago isana gade nan tongo na parce que c'est un gars qui était organisé à Yetebe itan c'est un muna dinami gina muna y a rien. Idor borina maimuna imuna fangi isigama koma boria woyir bade ipa akata ma Macron to a kunsima naxe mange yo mange birin na tidena sago ture ga kunsimiri be lansana konta ga kunsimiri be ade na logo muki ala Alpha Laginera Gouroune na rayon few. Même un chef de quartier vaut mieux qu'Alpha en Guinée. Wallahi. Mais Laginɛ de ma comprendre mais wa comprendre l'on yira dégâts an sar Laginɛ et continue. Anou parce que mi gane lamma ga Alpha to sa do Idriss Déby roy nak normalement o exil ma xor ma men na de na ga krafi Alpha to ima tani yel ma malete nan na imi free ana to mulanga Laginɛ afala na bon aviateur ba ina na ba ma san do CPI ina he do meni ha ira convocation femme lettre femme l'air na e ma kitifi e chambre ya la be d'abord sac na na Laginɛ ko bri nana singe ba ma yire e ga chambre fala wana mo fa kolo Laginɛ sori fina ma meri wo mu no ma Laginɛ ma mede mi kerenga fera Alpha mi kerena la mu no ma sesera Laginɛ be kan ya wo mu na kolon wo ko bri feluna arrêtez le problème d'argent. Parce que c'est ce qui est là aujourd'hui. C'est les femmes, c'est les militaires, les officiers, les docteurs, les imams. Partout, tout le monde cherche de l'argent. Bon, il m'a le cobre stomadene. Obori matu. Sungwari barati la Guinée, hein? Mais obori ma, o sungwoto far sungwari matu mri hira nri na sunfi. La Guinée. Ino na fala. Ikili iti ikini ikira alo xurubura. Mais natan mo woy manata, mais parce que a xurunyi na ene abe tout simplement xalo ntangere nan so fe tangere igbe nara kono ma kolo mato akolo sose amana na kolonno na kolonno na xambi ne i faxaxi dooxi alo mi fora ina xa simma kredi kono xa koro kondo sori ni bonboxi kata hayxa mini kenema illa mara naxan naba sara kɛnɛmuso amu tanga groupe sɔnɔ. Ça, c'est fini. Na filan filan yi wɔyi na yeneki itanambe itanambe. Non, non, non. Naxan fan Laginɛ bɛ, naxan fan société bɛ, muxu timana nan xanbira et puis na bu kɛrɛ muxu ira din sara mixi mu gari mafalima. C'est pas possible. Donc na filan kafu ya gbegbe na société nana awa n tamali kamara muna ki ɲɛ wo xa na filan kafu ya filan filan yi wɔyi mixi naxa ra fama nno naxan lama won lama nga keren ya na kui setari ya kui ibnu adama ya kui. Ok, mixi yo fannu nanara non dina falaxi bene ki itana na dunia xunxɔyin biri ina Amérique ina dede non dina falaxi. Retire-toi complètement de ce que, c'est-à-dire, je fais un combat naxan nun tallam anu itamulande. Donc i yɛtɛ kolon naki kelen na naki mumu wa yo fala ma Laginɛ bɛɛ naxan mu falaxi a birin bara fala kono ŋo mama i kumbasa o wakilde Laginɛ kui o mara birin fala te semloxi mo fa ma xandi nan tima sese yi boxi libéré ma kono Laginɛ ra fan naxan ma de kono amu lima Alpha ke Laginɛ ka sori fofo na xa fa non momo wa maxo yani xa fa momo wa maxo Damaro xa fa momo wa maxo a no a ma nie wa ma fe na wa ma ye xa fa mo xa kɔbira nana kine. Donc wa fala Alpha bɛ xa fata mixi xanbi yalande Laginɛ nan xanbi yalanma Alansana Konte xanbi yalan nu a Siaxu Ture xanbi yalan ou bien Dadis nu Sekuba ani xanbi yalan amu Idris Debi xanbi yalan madi kono ba ma a canyi tide kola ya soxi dali sebirin bɛ ala Laginɛ die a bumane fo ala mixi keren fi Laginɛ ma naxan yi fe modeli kanama Laginɛ sɔnɔ ye min ma ɲɔxuma ye mu gaxuma ala yara ye wo nan se fen ma duniya ma nan se xoroxo ibun adama ya kui ibun adama sugu i nan se fen ma i bara Idris Debito, lui, il a l'argent plus qu'Alpha ama tagiyat sotoma mara ɲɔngu di alo tɔgɔ bin ye yo muna sɔnɔ parce que président na siga na cadre kui imu bin ma anu Alpha fan siga na cadre nan kui wallahi inu ɲama yele fu yogo naxan mana ki i xa fe kanama nanan fora di meri gbegbe nan biraxi Koza di meri gbegbe nan biraxi Doberika di meri gbegbe nan biraxi Bambeto Boke Zerekure partout. Alpha mu wayin keren fala aha ministre keren mu wayin siga ma kulen kulen na Tchad wonu Tchad leru yerna Afrique centrale nan naki imu Afrique de l'Ouest nɔgɔ i siga ma Afrique centrale parce que wo na haxali kelen nɛ ala wora yarabi mɛnɛ mo mu diyama wo ma ala fa mu diyama wo ma Alpha ala xi ɲɔn i ɲɔn Laginɛ i ɲɔn o di maniya biri talankoyi anu nana na ba mɛ bɛɛ. Donc Laginɛ die xa wo dɔgɔ kamɛ wo talanma xa wo dɔgɔ wo talankɔyi mu fange xa wo dɔgɔ wo yati surtout wo tan sose wo bɔnbɔ filan kafuyara wo bɔnbɔ mixe sensibiliser fera alphabet dunguera a religion kima wo xa fɛrɛ nana ki wa sugu wa dɔnkɔ kuyeba mo yedara ba wo tan wo na se fen ma lɔgɔ kuyeba, c'est-à-dire dépense naxan do ma tina tina bora ayan. Mais sese findixi boxu yayalan fera, sese findixi nga keren yayalan fera, communauté yalan fera, sose xa imu nanama communauté na yetina Laginɛ imu keren toxu yensenxi, sose na yensenxi. Et puis i sosedi na man toma a ti ani sosedi kana a toxu na kai nondi na fala fe a xa bonse kana fe i bonse yalan fe fe ɲaxi mara pour ka fulera fangama e me bonse kanama pour que maninkɛ fangama maninkɛ ni maninkɛ nara foresi fanna ki sose na findixi filankafira a xa bonse bɛ i ma to tan filankafi sara kane na namugulongora ina waya isa te faraga faragara ti ama ya ye kolo mo na damma wo ma mo tam mo kelle kolo mo a kolo mo siga fe de naxe ila ma i xa kiti de naxe xe kiti xe kimani nansara ni naxe na wo yara a soso kime mu fan domaine birin e mu fan ngana fan falawo e talan to findixi zalura e talan findixi egrira e wa e talan ana fay tanama soso di xa kela xoyin tous les matins a fa fa na de konkama mo baloxo nara fan soso di nama maninke mara bama fule mara bama forase e boro na malima ala ko e birin ngano balo sodo mi ma boro toro soso di nara bama nam folo toxe xi tamma kolo nam folo toxe muna igbeexi ne nga fala ibe awo na bara dan kai ga gran nara i tanambe n tanambe i tanambe siga yire sigana bai tammi daki kolo i tanga sigana na ta daki kolo. So sedi na yitina Alpha ga groupe italan na Lansana Konte ga groupe mi gbegbe na blessé mi gbegbe wo Malik Sankon ga propos mato à propos ne trabama c'est a hanu minde c'est pas la basse Guinée abiri nanane dega na yetara a hanu minde a wonyi a fala de na ma wonyi amsa na organiser Haute Guinée ama organiser Moyenne Guinée ni la Guinée forestière mais c'est en Basse Guinée fe fara dega na kan roule fe abiri c'est en Basse Guinée pe wono mana mi ribonde le finide na sera nyogenera e me kelle kolo. Donc ina kan fama ntama i fatama ne dondro ti mu fata ban mi kolo i mu kolo mu ame kolo fe i mu makarara ne ge na makarara Alpha no Kasori i mu kelema na fo mu ge sugune ibrin nde bara ba gouvernement kuigo i doxi mais sugumane parce que i xilimu ne mamugura lesinara le nouveau gouvernement d'abord hal Alpha Kelato comme moi même akinare ko ata isra kane manna Damaro n'a pied fait pour avoir le pouvoir après Alpha. Nanuraba, Alima, l'armée guinéenne, Makolo fait mais Abba Maine, on va constituer. C'est clair. Amato, fictif n'a dans l'administration guinéenne, avec les secrétaires généraux, des chefs de cabinet, des DAF. C'est pas moi. On grand gueule, je ne suis pas là pour répéter tout ça là. Je ne suis pas un journaliste, je suis un défenseur. C'est tout. Donc, inana nanana la Guinée, Alpha Hantina Amunatoma. Même dans l'armée guinéenne, sore matricule na officier hungbe yira et kobiri tongoma dimena takwi do memema. Ndana fala robe. Beaucoup. Beaucoup. Je connais un jeune. Et puis matriculé rinara. Na kobri na minima. Le payeur. An fini gendarmerie. An fini armée de terre. Yirebri. Même la police. Mirene yira. Et ne kobri tongoma centaines de millions de francs guinéens chaque mois. Alpha Nana. Parce qu'il n'est pas administrateur. Ama koloma dime na tama e mo walfe e na gouvernement mutin wotongo de mais e kili walfe fonction publique oui. Il faut un technicien pour gérer un pays. C'est pas avec ces gens-là. La Guinée dirata yatebe. Mais la Guinée dimuti wallahi borim marakelde. Kono motan aranyam makrande namma. Mumu diama go fenan folo ki mumu diama to Alpha o magala Guinée birim faga. Inun kasura igala Guinée birim faga. Mutang be fe munane. Mais mu wama na yi boxi xara xara, yi boxi xa économie xa utiliser Laginɛ die bɛ. Laginɛ dimu la mamini fefe ma, Laginɛ dimu la mamini naxan yetina affaire ma birin tɔɔrɔ fene keren keren, a birin tɔɔrɔ fene, malgré que tire nan 2000 $ soto agina kombi soxa yira anu moxo ngama kombi, mais a birin tɔɔrɔ fe, a birin xi taxi nan nagi magi ma xi bule funtu xi pani na maxa ma restaurant xi pani maxa ma. Aux États-Unis si ha xi na gbira xa de na gbira xa ma ha ɲɔ nanara docteur mera sese mi sese danger kolo. Je vous dis hein, c'est clair, xi na bateau nan kuyi walima na ha i xɔnyi nan boromuna Laginɛ die wo xɔnyi nan boromuna. Même ici, hali xaranne a modèle la i mu dangi ma américaine na, c'est pas possible. Ala ni malima wo xa comprend ina dede ina boxiyoma wallahi i xɔnyi nan boromuna, parce que ɲamane ma ala xi tanga i naxa mo ha i xa pamper sodeli, mais na lamma i xɔɲine kono xa pamper sode naxa li na i doxi foti xɔɲi hali mu da duniya manu n bara misilimi di biri maxandi i na duniya dede kata i xɔɲi xa fan n bara Lagina di biri maxandi i na duniya dede i fangi to kono wallahi xi mun noma bira dinde gele ira lerna i ya koloma ay lay xɔɲine. Donc wo ma combat wo ma ibun adama ya a fande nan naki Laginɛ xin den de murana tunama i xa kolon i xa da i bara tɛgɛ i daki, parce que ala ye daax boxi naxa ma mɛnni nan fan i tanbɛ ina to naxe ina yare mu doxo fo tase ko i kolon ariɲɔn ma ki naxe. Donc yanti mais a febirin depuis Laginɛ naxa indépendance soto a febirin wallahi won na ligiya mali kan ka gbe kolo ina na bari a sembe na baskot ne xana wara mefe i yara me xana xa mu wara mefe i ya luna kono a sembe baskot ne wo ŋa tinara wo ŋa wo ɲiba ntantun wo ŋa wo ɲiba kema lanfera won communauté mallan wo kefe luna wo bonse yailan xawma yailan wallahi wo nimisama hali sa gabri ya koloma i bara bonse fe kana naful fera tana fala wo be ka sori gbe na kui le premier mam igbe na kui Ali Jamal igbe na kui wo birin na kui wa kolo wona na ba fe mo wo towi wo ɲɛnama mogo bɛlɛgɛnɛ wo na sensibilisation luna pour Alpha wo fe sensibiliser wo sensibilisation na ba mixe bɛ wo mixe kowandi fema naxan fa Laginɛ b'a fa wo xa communauté bɛ kano xa wo araba wo yɛtɛ bɛ wo xa groupe bɛ wallahi wo mu genima e nga fala wo bɛ mixe nan fa mangara xa wa essayer gbalonara xala ɲan wo xunyi ba kui nandina fala fe wo bɛ na ki, parce que a wo toxu go a wo igbɛxi wo rulule na antima a birin toxi ba wo ne birin xa biro nanna e wo toxi Laginɛ mangɛ wo toxi a ya tixi wora a kolo avec vous Laginɛ mu ɲɛnama a kolo. Donc mo bas Guinée mo haute Guinée kolo a fanyira mo moyenne Guinée kolo mo Guinée forestière kolo mais n basse Guinée tan kolo na kolo i fonctionne makina La Guinée di birin gbe na Laginɛ kana fe kui mais naxe a sembe na basse Guinée ne amu discuter ma mange yo nafa a findima mexi kobira basse Guinée ne. Yo donc Alpha bere de na kursa wo tana fala ntanga ma fala de kono wo wanyi matoba fe na kursa Alpha nan sera baga na idi zankui aga Gine ba nde na aga Gine mara mais mo tambe aga Gine nara yene kaba wo kankan matoba habrema konde anu yane xam wala yetebe gouvernement na sera baga kankan di birimbe sigiri nan naki. Xɛma na Laginɛ xɛma yire nan naki tonu mixe kelima Conakry sigafe hôpital sigiri nɛ parce que sena minima na kɔbiri nara Alpha na sera baaxi mixi mu suxumaxe de masina ya a suxuma fena ma wali a naxan na ba ma pour la nouvelle génération. I tamu naxan na parce que i tanto i tani xadi xa fe yaylamma i tanto i xurun mais xi tamu ti i lumana a lo i tan. I tixi naxan xanbira na xade i xade timane na fan xanbira. C'est sérieux mam, parce que imu findi buna adamara i xade ye. Donc wo mu si ɲɔgɔnya gere mu na kana fene Laginɛ mu wama na xɔn ma nara ɲɔɲi mu fan parce que ina ma toto nde na nde xɔn i yire biri mato Laginɛ kui won sunboxi won na yire biri. C'est pourquoi mu naxa fɔlɔ aliko a naxa findi siɲɔgɔnya gerera mais xa Laginɛ dimu ti a tide won birin xa ti won xa Laginɛ xa intérêt défendu gere nara kono akolon gere ina fɔla miriba gere mu fan amu la mara fa fɔlɔ an fɔlɔ i y'a fɔlɔ di to mane mara ɲɔn makki naxa i ma kolon wo nana matandi fe mixi kobi nan na Alfara fin serwali nara. D'abord Alpha mu gouvernement na yɛrɛ k'i kolon Alpha ma kolon ko tun parce que ala mun keli Laginɛ ma sinde harma Alpha model mu lamma fin mangera. Donc wa fɔlɔ Mamadu Sille be xe de balan tanyo ka soriyo mu wa ma mixi yoxu mɛ fe i ma kolon naxan na ba fe Laginɛ ko moxo t'a kolon i tan ma kolon. Momar Silla xa dundu xe 500 millions de francs guinéens so i ma dexu mɛ sɔrɔ a xa dundu a naxan na ba Lansana Kontera i tan naxa yetina gouvernement kuina ki e birin fo e birin yarabi soso tara nana na non dira soso man gena wuna ki. Donc amu mu wa mi yo xa wayi mɛ fe mo yɛrɛ ɲɔgɔn mana ma. À partir d'aujourd'hui, journaliste yo na siga tanene i ka sa ala sɛgɛ na ma xɔri wayin yoma abaramo ama kolon sose ga mangena ra chef secteur yatmara mutobara falana kuntigi nara sose tara hantina amu masarama ademu mambama ani kelima na wo gbete to mana yan dangata na journaliste yo ni tarisono ina dogo atanna woto ko isa fe tanana khimi barde kolo mu barde fala mebe ke mi na ga ma khori ama ya kolo wo ga mange mara wo ga mange na Alpha nana. Il faut demander Alpha et Kasori la Guinée kobri ga ne de ne ga fara perier nana na non dira o mu journaliste wali kolo ba mi ne na wo ga e ma khori wo mu ne ma khori me la Guinée économie ra yana makine wa luna na bara interdit sono mo yana na kira gomma journaliste yo itari ina gixe i ga sa le segona ma gore imuna ma gore ma solo. C'est ça wote bas Guinée kere ngam la Guinée o tiga wote Guinée o sa ma gore ntimen o siga moyenne Guinée o sa Guinée forestière o ma gore ntimen mu wa ma mo ga forio de to fe Alpha Condé ga manga ya kusono fori na ge yete bin yaxi yi dongo wo e biri ma gore parce que i ga programme nara i ga la Guinée pied kono ala ga la Guinée fi la Guinée kama mo ga fe modèle dans la Guinée no nara ba mane xa ala tin. Donc to wo mu ay kuyama ba mo tambe wati bara ma kɔrɔ fɔlɔ i to sosedi ga barika tariya to ma e dinde ma et puis chef secteur nara di agil ne Tiani Konte ko ba sanya nafa nasira ba ma menni ita kolo ma sose ɲaxiyat nafa ngirixi villageois nan na menni anu ne xa boxi be yira ana mati a chef secteur et puis amu fata xali a xili sɛbɛde marabu yatra nafa bara doxo sanya xemoxoyra xam, c'est à dire nte ma yayo kolo. Mais Tiani Conte ko ba sanya ximunara dam mu bara mu xura mini DPJ ma e xa si sa luti ba mi kelde kolo mi xa walde kolo xa wo xiri sosefera wora ɲɔmmane, parce que i baba ni nga faxi si naxan kui xina sixu na kana i tanxa yimu fama han duniya ɲɔ ira ɲɔmma yarabi na kui ni bonse ximu bere ma bonse fera pour ka barka na i sidongo ima. C'est parce que mu bere ma i xa si fera i xa sibinya inga ni baba kelege de naxe bere se nan naki wa. Tiani Konte ko ba sanya xa naxan yi message to a soso mangɛ naxe a naxan yeti kanaxi a xa birin na gbile xanamara e xirima mɛni ani se xirixi to a gimani xali rabolo ngbɛntɛma mu taxa forera dɛ. Donc na gbe mai kuyama hanu semaine naxan tima a xa numéro nan ki xa naxa a nɔma a xili de wa fala bɛ a soso mangɛ naxe i dega na na ba fe ko ba san ya i xa dan fɔlɔ fe ko ba bɛndɛ fi xana ma a sugabuɲi a fixeli a makinsili 1 2 a koba dokitli Basenge Konibale Kobarare Tanene Basenge ha sodoxo kitora inden de bere menira moxo a ma semme be sena angli société kona kula tan di sara kana a lumane famille kui awa nga fala ibe Tiyani Konte ko ba sanya inyi bara sosodi xa wali mara xa numéro na ke 620 09 46 69. Tiani Konte ko ba sanya 620 09 46 69 wa fala ba soso mange naxa a sara kanaya a mu ɲɛnamantan wɔn sɔnna a xa dan n nana mɛ sɔnna mɛ na gerigeri miskinan de ma a mu an ga kerenye mali a mu ne mali bora sidi a mu ne ki bɔ ki ma senne bɛ hein ou bien a xa bogoni bɔ ki ma senne bɛ ma le sima ki naxe fɔxe bara gbo an gbɛntɛn nara a xa mixi xa bɔxi dege de xa suguli side gbɛngbɛ side a nana bane yi an soma ya malo dile to so mixi tuli kui amu toma a xa dan a xa sara kana a xa dan fɔlɔ fe dobere kana ma ha sa dɔgɔ inden de gbɛntɛn xɛmɛ na mugi sa mɛ sade n ka fala o bɛɛ parce que yomaya yɔra a nana longore ne. Oui, yomaya yɔra a nana longore ne moriya de tan ne tan ne tan ka sara kanaya wo na tan to na na tan n taga muna fala ma ne bɛɛ moriya di na fala ma ne bɛɛ. Oui, a ne tan sara kane a bɔnsɛ birin kele na longori ne moriya dɔ xara ya wona men kele kan gelbe nta ma na ya ba me be sono na gara ba ma ya kolo sarakane sose sarakane na yeti na lagine a sarakane kima a birin na moriya na itana asansi na nane itana birin bare e gadin de na na be brifa. Oui, folo fe Malik Sankom ana tara muna tangali falamatu ba. Donc naxan yo yi message to i xana xere ban mbena di fambe na bara village yo toro a bara xirira a yuge ɲaxu ay xiri sara kanena ra ñu sumuna tideyamuna. Donc to won noma nana masende wonga kiri birimbe et puis wa fala be a dɔg bɔgi naxan ma elaji sen xa bɔgi a xa kila a gbemara xa wama siraxe naxa kila a xa kila a soso mange naxa ala sen xa bɔgi a tangula ma dɔgɔmɛn ni. Donc n dama mɛn ne nga kirinye birimbe to songori nara xe fɛn kamɛ nana Conakry mais Laginɛ die wo keli sosede wo keli wo Laginɛ ba ye ye mu fan. Mu fa kolon Laginɛ sɔre na sebe mɛxi Driss Debi na Alpha mu lanma na so Laginɛ. N xu gɛsɛgɛ yi dɔnxɔɛ wo i luti sa ye ma muxu bɛ. C'est tout. Kuludunke sari kuludunke nana. Parce que sese mu na wɔngɔ to na respecter. Abini barakana. Alpha fa kunyi nan fen. O ma totu. Domaine yomu yangi fe sono. O jeune de wura mairie grand gueule gurubura fe na dangi fa administration kui. Corrompu jusqu'aux os. Il faut un Guinéen. Quand je dis un Guinéen, mais un patriote technicien, quand je dis un technicien, en même temps patriote, parce que Inama Toto qui sont devant nous là, d'après eux, c'est des techniciens. Mais patriotisme na dere ni na tout le monde cherche s'enrichir. Donc, wa fala alphabet, amo barri et Driss Debi, ama kolo, et puis sena nana ya farla ma tanyi hana ga kontofili na ga de ga kontofili mu tananna Lagine kera mu tanan muyari amu tanan fagari. Donc ala ga kitisa Lagine kanu Alpha na ga gouvernement tagi muni modèle to sinde.